Kadokave sitame ladak nanghumri tha, mane kethe keding atum nanghumri tha lapu na. Lo ahem ta ave pen lapen asarpi ta avelo. Non alangtum kedo ke apu pen anchot lo lapen itum do sitame hemprek si do. Okay, jo ahem ta lang tha. Ave pen lo jo. Lapen aso sitame dam un-e. Jo. Do thai ta ave. Jo. Lahenlo jo. Aso ke. Menke Kiri Rongphar pulo jo. Si kethe keding atum aphan choningrilo. Kadokave aphan sitame. Jo. Nangpaklangpo. Cover un-edetlo jo. Hem ta. Jo. Ave pen. Lasi kethe keding atum aphan sitame choningrilo. Kevang pen nanghumri pen labangso aso aphan nangkerapji aphan. Kadokave aphan sitame. Dam un-elo lake lapulo. Ko-an mi ante ko-an arta? 16 bala hai. 16. Ya. Jo. Jo, ari sitame. Katung salu, ilan ta. Jo, itu. Jo. Keng sitame un-elo jo. Jo. Charchung loklo jo, keng si. Kadokave atum sitame choningrilo, nephan nanglap tha. Hem sitame ave pen jo. Do thai ave pen jo lapen asarpi ta avelo. Apo dolang, atipi dolang ke ik. Ya, ik atum abangke mane tibok helo seta hemprek si dolo. Anke ladak abangke apo pensi dolo jo. Do thai ave pen jo. Kadokave aphan sitame nangchoningri thu lethot lethotlo kethe keding atum aphan sitame. Kevang pen kerapji aphan. Ke arong abangke lake ladak Dokmoka Tikelangjun, Rongphar arong. Chandra Sing Rongphar arong. Ke ahem ta Rongphar hem amat lo he. Pen barpi barso sitame dam un-elo. Atipi atum si kerung ponponlo jo. Barpi barso sitame. Jinso memelo jo. Dam un-e pinlo. Mane laphan ke keso ke ajak ding-olo sitame sorkar sor pen ephong pata kerap ave pinla. Hani thangta pipe pinla. Lapen ahem le kedo-o pata di jo. School dolo ma aphrang la? Aphrang ke la-an o-e seta non abangke bisi chalo jo. Mane halaso ahut pen le kelang kosonte la-an edetji pulo so seta. Non abangke jo kerap ave anke lapen alangtum amat le chelangji sitame kave ajoine lo jo. Non ke thur dam-e dam tang un-elo, an dam ingtung os tame kethur anta karchak nanglo, kerung pon nanglo. Atum ta BJP lo bo. Lapen BJP si pivek lo bo. Nombor ke Phangpung kuri longle dei. Laso bosu abangke pura survey do, dak ke pura survey a-form de. Lasi ladak pensi mo scheme sitame itum langpo. Scheme sitame non ke aphrang ke thapta pi phru ralo. Lasi laso apot pensi lang-et si mo komat ma belek a-party along dun pulote halatum ke longlelo. Ningje thap, ningje phru, pu thap, pu phru, kroidun thap, kroidun phru, inghu thap, inghu phru. Pot si mandala pu. Pot si mandala pu. La BJP along kedo atum si longpo. Ajat a-scheme ta daksi longlap. Lasi la survey assessment report abang ke non 20 tarik lo tangte nangpale non la apen ako isi dolang. Ye pagila helo. Ye pagila he. Sob kam phartu lo. Tovar Krongpli Section 2 along longle ahemphu atum longle anam kelongledet ajok hur chodun. Ye pagila helo. Ye pagila he. Sob kam phartu lo. Meghalaya lapen Karbi Anglong ahoi along kedo arat akesung non puta judun-e lapen jok un-e. Sorkar atum pen komantusi ahoi along kedo arat aphan monsam kepipo mate give and take policy ahokveklo ma pusi rat atum pen karjupon pado. Ye pagila helo. Ye pagila he. Sob kam phartu lo. Shri Ram, Siya Ram, Shri Ram, Siya Ram. Neli Bharatiya Janata Party arpu pen neli chi-olo. Sob kam phartu lo. Lasi neli pini Congress along chevang ke methang ahem kachevang ahonsi neli feel. Athe dak. Ye pagila helo, ye pagila he. Sob kam phartu lo. Bharat Mata ki. Ase kong chala. Hemprek longle tik. Bolo Bharat Mata ki.